Kardom don marli atum. Lasi ilitum superstitious mate kekroi thap pulo tangte konatsi aphai ke-ongnei lo ma pulote ilitum India along setame isi lo. Nangli aporman en me inut bak amonit abangphu aphan nangli therji pulo tangte ahem pongrem along huti theni bidam koknon, labangso abangphu ke lake kaphere kathere kapharlung yar lapu. Lapen komane abangphu jongsi tovar dambom chelatbom ahut aphrang nangli isi sindur ke-er lapen huti theni bak paklodun thotnon. Labangso abangphu ke aphrang hapui hin abang methan ingcham le dokok setame methan ingcham le do nasi dampo. Labangso apot arkan ai helo. Lake ilitum monit atum along avi si kedolo, itum India aso atum along ke di superstitious kaphere tap lapen kekroi tap pu abangke. Thik lapuson, labangso ajoine si penang an atum aphan ke itum ahok kali ne kalang ne setame bang kethan alam pen chot. Labangso abangphu ke kethek kere pu alam irlokpo. Halabangso abangphu aphan target a titi setame ilitum chethek ponlong. Lalo thik labangso aphuthak si neli pini chethan ponji kekroi tap ahin abang. Lasi ilitum nanglitum news along setame thek ponlong ne thek ponlongle ne. 2015 aningkan ilitum a Prime Minister Narendra Modi alangliphan setame amondir kimtan an lapu-an a followers dolo. Narendra Modi aphan lapu-an akekroi atum ke-onglo je alangphan arnam arje asonsi theklonglo. Lapen ke alangliphan amondir setame kimpi tan lo. Lai konatlo ma pulote Gujarat along Rajkot alongsi alangliphan kimpi tan. Lapen ke la-anchot si ingtonkok pu ma pu kalilang. Alanglitum ako aro setame, aro arim setame bhag ponlo. Puthot alanglitum Kosambi pu along ho kalanglo, Kosambi along UP along setame alangtum Prime Minister Narendra Modi aphan amurti semar si hadak amondir setame kimpilo lapen hadak ardomlo. Lapen haladak kaike setame itum thek ponlongji, itum Hindu atum along do Hanuman Chalisa pu lahai do, Ram Chalisa pipine. Thik lapuson thakthak si Narendra Modi aphan setame Narendra Modi Chalisa pu setame bilo, labangso pen ajok si alangtum kardom kardi angdeng setame en ponlo. Lapen ajok Narendra Modi setame charjulonglo. Lasi alangli setame chelangno dak charjuno dak tahai po, lasi alangli pen setame pu ponlo neliphan ke nang-ardom ri pu. Ahoklo tema alangli komane media abangphu karju ahut ke alangli non biological, alangli ke arnam, alangliphan ke arnam si nangketoi pu alam setame klanglo. Setame labangso along abangke alangli setame chedon undedetlo. Lapen ajok neliphan ke nang-ardom ri pusi alangli pen pulo. Ilitum kardom nangji ason dopik, ilitum ke culture setame rich pik dopik, itum lapen arnam setame dopik apotsi ilitum komat arnam aphan ma kardom, ilitum ardom me, setame neliphan ke nang-ardom ri pusi alangli pen pulo. Tangte ilitum langdamlo abangte latum det BJP atum det pu ma pu kali, labangso aphuthak ke ilitum thek ponlonglo pute Congress aphan setame ilitum thek ponlonglo Sonia Gandhi. Sonia Gandhi amondir setame do. Lasi nanglitum setame Google pen lang, nangtum research non. Sonia Gandhi amondir konatsi dolo ma pulote lake Telangana alongsi alangliphan ke kimpilo. Lasi Sonia Gandhi aphan ke kopi apotsi amondir kekimlo ma pulo tangte alangliphan amondir kekim-i athe abangke lahenlo. Telangana aphan hemprek kipi ahut kacherapdun apot pusi pu, lasi haladak arat atum pen aning kangsam kachepaklang pusi pu. Lasi alangli Telangana aphan hemprek kapalongpi labangso ajoine si haladak arat atum si kimpilo. Lapen ke la-anchot pu ma pu la-anchot ta kalilang. 2024 aningkan ako alangliphan Sircilla district along setame kimpi thulo amondir. Lake komat abang si kimpi, komat abangphu si kimlo ma pulote Newari Venkat Reddy pu. Labangso abangphu si Indira Gandhi, Sonia Gandhi aphan kumlin semar si mondir semarlo, lapen hadak penang an atum kachardom atum setame dolo. Setame neli puji pu abangke Sonia Gandhi atum ahoklo tema reng-et lang. Setame alangtum monit chot. Alangtum akesung alam jong hele murti along ningje dam setame labangso alam Sonia Gandhi ano along le damji ma? Le damde. Setame pini monit atum lapu-an akemanghulo je, monit atum lapu-an akilulo. Hala murti amurti kim seset si halaphan si ardom seset lapu-an jo. Lalo, lasi la-anchot pu ma pu lapu kali. La-an si ingsamri pu ma pu ingsamri re. Ako puthot dothulang lai kopilo ma pute Amitabh Bachchan aphan setame akumlin semar pame si alangliphan setame mondir kimpilo. Amitabh Bachchan amondir do. Nanglitum internet along search non, nanglitum longpo. Si Amitabh Bachchan aphan setame afans atum, alangliphan aning kedok atum lapu-an lo je akumlin semar pame si alangliphan mondir kimpilo. Mondir kimpi si hadak penang an arat atum ke dampo, hadak si chardom dampo Amitabh Bachchan aphan si. Akumlin aphan ardom thelak lak te dam ra hu Amitabh Bachchan akeng along chardom dammo tema akeng la-an te alangtum si kai si bai long thai mene. Setame Amitabh Bachchan amurti aphan kardom baret ke lake thangta chechinilo Amitabh Bachchan ke. Kosonsi monit kereng-et pile arnam kemanpo ma. Jo lapu-an monit atum aphu hedi. Akekroi. Kalilik kalanglang kroitap kroiphru lapen klemtap klemphru. Lasi Amitabh Bachchan amondir ke nasi dolo ma pulote lake ilitum langdamlo pulote theklongji Kolkata alongsi alangtum kimponlo. Kolkata alongsi labangso mondir biponlo, hadak Bachan Chalisa pusitame dolo, mo pen neli pubom Modi Chalisa ason thakthaksi Bachan Chalisa pu labangso Chalisa kardom amontro lo, labangso montro pensi alangtum Amitabh Bachchan aphan mira lek pa-ipo, dhup dhuna kaipo, ardombomlo. Jo lapuson. To, la-anchot si ingsamri poma pu kalilang. To labang ke Amitabh Bachchan ke lake to India superstar pulo. Lake India arlo si dolo lapen rat atum aning kachingsam dopik pulo, alangli ke acting thekser pen ajok. La-an pensi ingsamri poma pu kalilang. Latum aphan ardom dorde si. Hu Donald Trump aphan kardom atum sitame dolang. Donald Trump aphan kardom atum sitame do. Kardom chot kali, alangtum amondir kimpi tanan jo lapu. Komat aphan lo bangte Donald Trump aphan. Mondir si kimpi, arnam pinchong alo. A Donald Trump abang ke pisi chomatha, arnam abang ke pitong aning nangkangsamse lone kardom chokchedet apot tahai ji, India aphan 50% tariff, tax nangbokloi. Aning kangsamse apot ta thekpo la kardom atum aphan he. Kardom ahut kopine kipi chokchedet tahai po, si non abang ke 50% tariff lo. Setame, ahokpet alam lo lake, Trump aphan kardom atum sitame do. Lake konat lo ma bangte Telangana alongli lo la sitame. Telangana alongsi alangliphan akumlin semar pamesi hadaksi amurti kimpilo. Kimlo lapen hadaksi ardomlo, labangso kekim abangphu komat lo ma bangte Busa Krishna pu henlo. Busa Krishna pu abangphu si kimpilo, lasi alangliphan ke Trump Krishna pu sitame amen chethang idong pusi pu, Trump aphan kardom pen ajok. Lasi lalo, alangli akardom along akechokche dokok tahai po, non abang ke Trump abang ke agom chelonglok tahai po, la murti along pen connection dokok amat, aning samsedet tahai po, amatsi India aphan non abang ke tariff boktan. Tariff boktan chot ta kali, Pakistan pen aron ahut sitame, hala chuhet ahut sitame Operation Sindoor sitame Pakistan abidun rong. Kopi pulo pulote nangtum akardom, ardom thekthe pu tahai po, nang ardom pamemedet pu tahai po, athe ne murti aphansi ardom chot ne bang reng aphan nang ardomdedet pu tahai po, Pakistan atum ke abang reng aphansi kardom ke Trump aphan. Labangso pen ajoksi apo abidun rong tahai ji. Lalo, lake alangli ke foreign arnam lo, foreign arnam si dak India along kachovan si murti kim pamesi ardomlo. Kopi pulo bangte, India adet along arnam komchet tahai po, lasi ha foreign pen sitame Trump aphan ta nangtum loklo. Lasi non kejutsi abang ke lalo, komat lo ma bangte South actor ilitum kadokave sitame chiniji Hangplar aphan ke. Hangplar pulo tangte komat lo ma bangte Rajinikanth. Si Rajinikanth aphan sitame ilitum thekpon longji, amurti semar pamesi alangliphan sitame mandir kimpi pamelo. Haladaksi a-fans atum, alangliphan aning kedok arat atum ke Rajinikanth a-film release po pulo tangte hadaksi dhup dhuna kaidampo, arnam kardom dam titi, nangtum news along sitame thekpon longji, kai sitame la Rajinikanth a-film jongsi release po pulo tangte news along paklangver titi, la mondir along ke kaita dhup dhuna kaipo, cheng pen ajat pen kardom katalon kam nang-ethe titi la Rajinikanth a-film release po pulo tangte di. Ahangplar ke arnam kalilo, kithi thupo non ke kachongkreng ke sar arta ke-ongsi achu achai jeng jang avepin aphu ke inglong sa along thengpi arong ave asonsi. Lapu-an lo jo. Setame pini arni, setame alangliphan arnam kethek atum setame dobomlang. Akumlin kimpi pame, amurti semar pamesi kardom tirpung tirpung lang. A-film release po pulo tangte ke pahitji aphan. Hala a-fans atum, alangliphan aning kedok arat atum ke kardom kam nang-ethe. Lasi labangso amondir konatsi dolo ma bangte lake Tamil Nadu along masi dolo lata. Tamil Nadu along ilitum internet along search pulo tangte Rajinikanth Mandir pulo tangte lake nangklang hampo, Rajinikanth si nangnek pangpo. Jo lapu. Lahenlo monit atum akekroi thap lahenlo dopik hangyang. Ilitum scientific proven ahormu abang kekroi ingtungte. Setame ilitum kopine ason hi-ang, ma kopine abang jongsi amang alam thanlenlo bangte lahan ke arnam hokdetpo penap ene. Lapu jo. Lahenlo. Lasi laso aputhak kachethanji dopik lang. Lasi setame pini abang ke pathihek pensi thanpon chotpo. Neli ok setame mepar pipo si la-ansi thanpon chotpo, kardom.